I'm talking to you this morning Je vous parle ce matin on the topic sur le sujet Finding God in the Ordinary. Trouver Dieu dans l'ordinaire. You will understand what I mean as I go ahead. Vous allez comprendre, je vais de l'avant. Actually, what I will be talking about is I'm talking about the nature of miracles. Ce que je parle, c'est la nature des miracles. And I will be reading from Matthew chapter 25, Et je vais lire de Matthieu 27, verses 25, 34 to 40. 24 à 40. Then shall the king say let the French read their Bible when I'm reading my English. Que les Français lisent leur Bible française quand je lis mon Then shall anglais. the king say unto them on his right hand, Come ye, blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. For I was hungered, and you gave me meat. I was thirsty, and you gave me drink. I was a stranger, and ye took me in. Naked, ye clothed me. I was sick, and ye visited me. I was in prison, and ye came unto me. Then shall the righteous answer him, saying, Lord, when saw we thee an hungered, and fed thee, or thirsty, and gave thee drink? When saw we thee a stranger, and took thee in, or naked, and clothed thee? Or when saw we thee sick, or in prison, and came unto thee? And the king shall answer and say unto them, Verily, I say unto you, inasmuch as ye have done it unto one of the least of these my brethren, ye have done it unto me. Amen. Praise the Lord. Que Dieu soit loué. This weekend we are talking about the fulfilled minister. Amen. Nous parlons d'un ministre accompli. What I'm looking at is that how can we fulfill our ministry even in this world? Comment Amen. pouvons-nous accomplir le ministère dans ce monde? There are many ways that we can fulfill our ministry. Il y a plusieurs façons d'accomplir nos ministères. And we can preach the gospel of the kingdom at the same time. Et nous pouvons prêcher la parole de Dieu en un moment. We can organize a big crusade, Nous pouvons organiser de grandes croisades, large crowd, de grands groupes, exotic music, musique exhortante, high English grammar speaking people, de gens qui parlent français grammatical. and we can have the event in an expensive hotel. Nous pouvons avoir des événements avec des hôtels très, très chers. And it could always be a large field Et il y aura toujours un grand groupe or a rural campground. ou un endroit rural. And some people just sitting on the ground, Et les gens assis sous la terre, listening, écoutant, and they are seeing the miracles. et ils voient des miracles. The lame is walking, Les boiteux marchent, the blind are les seeing, aveugles voient, and they are looking at all the signs and wonders. et ils voient tous les signes et merveilles. That's one way of fulfilling ministry. Ça sera un ministère accompli. Another way Une autre façon, is to go to a poor neighborhood, c'est aller dans un voisinage pauvre, preach the gospel to them, prêcher la parole, then we l'évangile go à eux, around et marcher autour, giving them food, leur donner la nourriture, feeding the hungry, donner la nourriture aux affamés, meeting their needs, rencontrer leurs besoins, medical care, la prudence de santé, giving them clothes. leur donner des vêtements. All of them are good ways of doing ministry. Tout ça sont des bonnes façons de servir. All of them are ways of preaching the gospel of Jesus Christ. Toutes ces façons sont des manières de prêcher l'évangile de Jésus-Christ. And the Lord Jesus Christ used all the types that I've mentioned. Et Jésus-Christ utilise tous les moyens que j'ai mentionnés. You will see that in John chapter 3, Vous allez voir en Jean 3, the Lord Jesus Christ preached theology to Nicodemus. Jésus-Christ a prêché la théologie à Nicodème. In Luke chapter 19, En Luc 19, he preached the gospel of repentance il a prêché l'évangile de repentance over lunch sur un repas with Zacchaeus. avec Zachée. Then in Matthew chapter 14 En Matthieu 14 and Matthew chapter 15, et Matthieu 15, the Lord preached to the crowd, le Seigneur a prêché au groupe and afterwards he fed them. et il les a nourris. And the Lord healed the sick, Et il a guéri les malades, cleansed the lepers, il a nettoyé les lépreux and he raised the dead. et il a ressuscité les morts. All of them are good ways of doing ministry. Toutes ces manières sont des bonnes façons de faire, But de the faire le common ministère. thing in all these methods Mais une chose commune dans toutes ces choses is that God is found in the very little ordinary things of life. est que Dieu est trouvé dans les choses ordinaires de la vie. Amen. Amen. God is found in the ordinary things of life. Dieu se trouve dans les choses ordinaires de la vie.
from the sophisticated educated de l'école sophistiquée to the common neighborhood fellow, à un environnement commun, to the downtrodden homeless man on the street corner. aux gens aux sans-abri. All of them have one thing in common. Tous ces gens ont quelque chose en commun. They need to experience God in their Le lives, besoin d'expérimenter Dieu dans leur vie, whether on their careers dans leur carrière, or their businesses dans leurs affaires or in their health, ou dans leur santé. or maybe Ou peut-être just to put food on the table. juste pour leur donner la nourriture. Sometimes, Par moment, many of us, beaucoup d'entre nous, we are in our homes, nous sommes dans nos maisons, we eat food, nous mangeons la nourriture and we don't think much about it. et nous ne pensons pas beaucoup au And propos we de ça. don't realize Mais parce que that nous, having a meal a day avoir une nourriture par jour, is a miracle to some people. c'est un miracle pour certaines personnes. So when you look at the nature of miracles, Quand nous regardons à la nature des miracles, everyone needs miracles. tout le monde a besoin d'un miracle. What is common to one person Ce qui est commun à une personne, is a huge miracle to another person. c'est un grand miracle pour une autre personne. Let me give you a very good example. Laissez-moi vous donner un bon exemple. Maybe my brother here just come to me. No, Mon no, frère, sit down, venez. sit down, sit down, don't worry. I'm just saying that maybe you come to me Peut-être mon frère vient à moi and he gives me $5. et il me donne $5. I will look at it, $5? Je regarde $5. I'll say, thanks, mate. Merci. And another brother comes to me Un autre frère vient, and give me $1,000. il me donne $1000. I will say, what's your prayer request? J'ai dit quelle est ta prière? Amen. Amen. The most important thing in life, La chose la plus importante dans la vie, miracles come in several packages. les miracles viennent dans dans des paquets From the différents. $5 to the $1,000. En $5 jusqu'à $1000. Everyone needs miracles. Tout le monde a besoin d'un miracle. Everyone needs miracles. Tout le monde a Amen. besoin d'un miracle. And that is my thought this morning. Et c'est ça ma pensée ce matin. That the most important thing in our lives as a Christian Que la chose la plus importante dans notre vie comme is to chrétien, be a blessing to others. c'est d'être une bénédiction pour les autres. Be a channel of miracle to others. Be un canal de miracle pour les At autres. whichever level of need, À toute dimension de besoin. if you do that, Si vous faites ça, then you will have fulfilled your kingdom mandate upon the surface of the earth. vous allez accomplir votre mandat du royaume sur la and terre. that is what our text is saying this morning. Et c'est ce que notre texte dit ce matin. Feed the poor, Nourrir les pauvres. clothe the naked, visit the elderly and the lonely, Visiter les vieillards et les visit those in prison, visiter ceux qui sont en prison. help the needy, Aide les besoins. be a blessing to others. Être une Amen. bénédiction pour les autres. Brother, how many times have we overlooked doing good? Combien de temps avons-nous négligé de faire le bien? Even though we had the opportunity to do it, Même quand nous avons eu l'opportunité de le faire, we don't do it. nous ne l'avons pas fait. When we have the capacity to do it, Quand nous avions la capacité de le we faire, don't do it. nous ne l'avons pas fait. And because we have overlooked the opportunity to do it, Et parce que nous avons négligé l'opportunité de le faire, we have failed to fulfill it. nous avons échoué d'accomplir notre mandat. Many times, Beaucoup de fois, maybe we are in the traffic peut-être nous sommes dans un trafic and you are waiting for the light to turn green. et nous sommes en train d'attendre le feu rouge de devenir And vert. as you sat in your car, Quand vous démarrez votre voiture, wound up, vous fermez vos fenêtres with your air conditioner blowing, avec votre air conditionné dans la voiture, or maybe your heat blowing. ou peut-être vous êtes en train de suer. The country we are come from, it will be crazy to use it. The place Le is pays dans hot lequel je enough. viens, ça sera non intéressant de faire certaines choses. Okay, somebody, and you from the corner of your eye, you can just see somebody dressed somehow coming near your car, Et du coin de votre œil, vous pouvez voir quelqu'un habillé d'une certaine manière en train de venir à votre voiture, and you say within yourself, et vous vous dites vous-même, "Oh God, he's coming to ask for money." oh Dieu, il vient pour vous demander de l'argent. And suddenly, and you begin to pray that the light should just turn green so that you can drive off. Et vous commencez à prier pour que le feu devienne vert pour que vous partiez. Immediately, you see the person coming. Immédiatement, vous voyez la personne venir. You quickly check your doors, that your doors are locked. Vous vérifiez si vos Your portières sont fermées. your windows are wound up. Vos fenêtres sont And fermées. you deliberately kept looking forward. Vous regardez de l'avant. That's when you remember the Bible passage that keep your eyes looking C'est quand vous vous forward. rappelez le verset qui dit You know, we et soyez justify focalisés. a lot of things by using the Bible.
vous faites certaines choses en utilisant la Bible. We don't give it a thought. Nous ne réfléchissons pas. And suddenly the light turned green. Soudainement, le feu devient vert. You just quickly drive it away. Tu roules. Do you know whether that person has not eaten that day? Savez-vous si cette personne n'a pas mangé cette journée? Do you know what he was coming to ask you for? Savez-vous ce qu'il venait demander? You see, in our text, Dans notre passage, I'm sure when you listen to that text, you will realize that the good that we do les biens que nous faisons and the good that we fail to do, et les biens que nous manquons de both faire, of them will be taken into reckoning on the day of judgment. tous seront reconnus le jour du Because the jugement. Bible said, to whom that knows how to do good and does not do it, La Bible dit, celui qui connaît faire le bien et qui ne le fait pas, is a sin. c'est un péché. When you look at our text, Quand nous regardons notre texte, the righteous ask the Lord, les justes demandent au Seigneur, when did we see you hungry? où, When did we see you homeless? quand nous When avons did vu we see sans you- abri? When did we see you in prison and we came to you? Quand nous avons vu en prison, ils sont venus vers toi. And the Lord said, Et le Seigneur dit, as much as you have done it to the least of my brothers, aussi longtemps que vous l'avez fait aux nécessiteux, you have done it to me. vous l'avez fait à moi. Now let's put it on the flip side. Renversons ça. As long as you have not done it to the least of my brothers, Aussi longtemps que vous ne l'avez pas fait aux then nécessiteux, you have not done it to me. vous ne l'avez pas fait à moi. It means Ça veut dire, every good deed that we do toute chose de bien que nous faisons, is unto the Lord. c'est au Seigneur que nous le faisons. And conversely, Et conversement, every good deed that we fail to do toute bonne chose que nous ne pouvons pas faire, nous is ne pouvons also pas le unto faire, the Lord. c'est aussi au Seigneur que nous ne le faisons pas. Because the goats on the left, Parce que le they, Dieu à la they did droite, not consider the less fortunate. il n'est pas considéré comme les non-infortunés. They were condemned. Ils étaient condamnés. So we must never fail to do good, brethren. Nous ne devons pas manquer de faire So le bien faire. long as it is in the power of our hands to do it. Aussi longtemps que c'est au pouvoir de nos mains de les faire. I want to read Proverbs chapter 23, Proverbs 3, Je vais lire Proverbe 3, verses 27 to 28. versets 27 à 28. Let the French read their own. Que les Français lisent les leurs. Withhold not good from them to whom it is due, when it is in the power of thy hand to do it. Say not unto thy neighbor, go and come again, and tomorrow I will give, when thou hast it by thee. Which means, when you have it by your hands, and you can afford it, and somebody is asking for help, please do it. Quand vous l'avez dans vos mains et que vous pouvez l'aborder, quelqu'un le demande, fais-le. Don't tell him to come back tomorrow. Ne demande pas à la personne de venir demain. Do you know whether you will be alive tomorrow? Sais-tu si tu seras vivant demain? You don't own tomorrow. Amen. Ne demande pas si demain. So do it as soon as you can do it. Fais-le aussi longtemps que vous pouvez le faire. Brethren, we find God Frère, vous allez trouver Dieu in the ordinary things that we do in life. dans les choses ordinaires que nous faisons dans la It vie. doesn't have to be sophisticated. Ça ne doit pas Amen. être sophistiqué. That's the nature of C'est miracles. ça la nature du miracle. The little things that we do out of kindness. De petites choses que nous faisons à cause de notre gentillesse. Big and huge. Ça ne doit pas être grand et géant. Actually, what you call ordinary is a miracle to others. Ce que vous appelez ordinaire, c'est un miracle pour les autres. Let me just give you another example. Laissez-moi vous donner cet autre exemple. Someone has not eaten for a whole day. Quelqu'un n'a pas mangé pour toute la journée. He's hungry Il est affamé and he's homeless. et il est sans abri. And he's just walking around the street hoping that somehow he will get something that he will eat. Un sans-abri errant dans les routes, espérant avoir quelque chose à manger. And here you are. Et là, vous êtes. You just went into a pizza shop. You bought 2 boxes of pizza. Vous allez au pizza, vous achetez 2 boîtes de You pizza. thought you were so hungry that you would demolish everything. Vous pensez que vous étiez très affamé, que vous And déterminez suddenly you tout. discover that you could only eat half of the first box. Et vous vous rendez compte que vous avez seulement mangé la So moitié. you have 1.5 box left. Et vous avez une box et demie reste. And you felt that, look, let me just go and trash this. Et vous pensez qu'il faut aller I jeter. can't finish it.
Je ne peux pas terminer. So as you are stepping out of your house, you want to go and dump it in the trash can. Quand vous arrivez dehors de la maison, vous voulez jeter ça dans votre poubelle. Here comes Mr. Homeless. Et un monsieur sans-abri vient. Who is hungry? Il a faim. He saw you carrying 2 boxes of pizza. Il vous voit avec 2 boîtes de pizza. And he said, sir, do you have any leftovers that you can give me? Et il dit, monsieur, avez-vous quelque chose de restant que vous pouvez me donner? Oh. And he said, oh, I was just going to trash this. You can Et have vous them. dites, oh, je voulais jeter ça, prends ça. And you hand them over to him. Et vous le lui donnez. To you, it's an ordinary thing. Pour vous, c'est ordinaire. You turn around, you enter into your house. Et vous vous retournez, vous allez dans votre maison. What does he do? Qu'est-ce que lui fait? He looks up to heaven. Il regarde vers le He ciel says, thank you, Lord. et dit, Seigneur, merci. To him, it's a miracle. Pour lui, c'est un miracle. He will go back to his church on the street corner. Il va aller dans le Does au coin de anybody la have a rue. testimony here this Il y a morning? quelqu'un qui a un témoignage ce matin. Hallelujah. Et alléluia. Does anybody have a testimony? Y a-t-il quelqu'un avec un And témoignage he ce will raise matin? up his hand Il va lever sa main. on Friday. Vendredi, I was hungry, j'avais faim. and the Lord told me, Et le Seigneur me dit, go to the next street. va le long de l'avenue. And as I turned the street, Et quand je tourne dans lo l'avenue, and behold, il dit, vas-y. I saw 2 boxes of pizza walking towards me, Je vois 2 boîtes de pizza venir vers moi. and the person gave them to me. Et la personne me les donne. Praise the Lord. Que Dieu soit loué. To you, À it's toi. something for the trash can. Tu étais en train de jeter. To him, it's a Pour lui. huge miracle. C'est un miracle. Brethren, what do you do? Frère, que fais-tu? You will find miracles in the ordinary things of life. Pour trouver les miracles dans les choses ordinaires de la vie. Sometimes, I read a book, Par moment, j'ai lu un livre. a very boring book. Un livre très ennuyant. But because I used money to buy it, Mais parce que j'ai utilisé l'argent pour le lire, pour I le decided acheter, I must read it. j'ai dit, je dois les lire. But if for nothing, De nulle part, I found one quotation in that book. j'ai trouvé une cité dans ce And livre. it was that quotation Et that avec- triggered my thoughts this morning. Ça réfléchit ma mémoire ce matin. That quotation says, Cette cotation dit, sometimes par moment, visitations from God la visitation de Dieu are discovered est découverte when ordinary bread quand le pain ordinaire is placed on the table of an ordinary family. est mis sur la table d'une famille ordinaire. Do we realize that there are many families suffering? Avons-nous réalisé qu'il y a des familles Do qui you souffrent? realize that many people are walking barefooted? Avez-vous réalisé qu'il y a des gens qui marchent pieds nus? Do we remember them? Rappelons-nous d'eux. We should not forget the needy. Nous ne devons pas oublier les nécessiteux. We should not forget those who are down on their luck. Nous ne devons pas négliger ceux qui n'ont rien. I read the story of a very famous man. J'ai lu l'histoire d'un monsieur très fameux. He said growing up, Il dit en grandissant, he could remember il pouvait se rappeler the newest clothes that he had growing up l'habit les plus nouveaux qu'il avait quand il grandissait. were clothes donated to them by their neighbors. C'était les habits qui leur ont été donnés par les voisins. And yet, when I read his story, he was a multi-millionaire. Et quand j'ai lu l'histoire, c'était un Our multimillionnaire. general overseer, Notre général, he went to his high school graduation with borrowed shoes. il est allé à son école secondaire avec les écoles empruntées, les There are chaussures many people empruntées. in that condition today. Il n'est plus dans cette condition aujourd'hui. Believe it or not, brethren, Que vous le croyez ou pas, how many clothes do you have in your wardrobe that you are not wearing? combien d'habits avez-vous dans votre garde-robe que vous ne portez How pas? many shoes do you have in your closet that you are not wearing? Combien de souliers avez-vous dans votre garde-robe que vous ne portez pas? Think about that. Réfléchis sur ça. Give somebody who doesn't have. Donne à quelqu'un quelque chose. I'm guilty of that. Je suis coupable de ça. I have some clothes J'ai certains habits that have been in my wardrobe for 10 years. qui ont été dans ma garde-robe And pendant I 10 don't ans. want them for 10 years. Je ne les ai pas portés pendant 10 ans. And I promise to give them away. Et j'ai promis de les donner. I will confess I have not done that. Je vais confesser, je n'ai pas encore fait. So I don't want you to feel guilty. Je ne veux pas que tu te sentes But coupable. please do. Mais s'il te plaît, fais-le. Amen. Amen. I will close with a story. Je vais conclure avec l'histoire. Those who know me know that I love telling stories. Praise the Lord. In 1971, En 1971, I was in primary 6. j'étais What they en call 6e. grade 6 here.
Then in those days, you write common entrance to go into secondary school. De ce temps-là, vous allez faire un examen pour aller à l'école secondaire. At least some choice secondary schools. Certaines écoles secondaires sélectées. I wrote the exam in 1971. J'ai fait l'examen en I did not 1971. receive any admission letter. Je n'ai pas eu une lettre d'admission. So I had to write it the following year. Je devais réécrire la semaine I l'année wrote the prochaine. exam, J'ai écrit l'examen. and I didn't get any letter either. Je n'ai pas eu de lettre. My father felt that it was funny because he knew my academic standard. He said, no, this. Mon père trouve que c'était bizarre parce qu'il savait Something comment je is me comportais strange. académiquement. So he went to our priest Il est parti au prêtre because it was a Catholic boarding school I applied for. parce que c'était une école catholique So à our laquelle j'ai priest gave appris. me a letter to take to the school. Il a écrit une lettre pour que j'amène And à I l'école. took the letter to the school. J'amène la lettre à l'école. To the principal was not there. They said I should go and see the vice principal. Le principal était là. Il m'a dit que j'aille voir son adjoint. And the vice principal called a lady in the admin office. Et le principal adjoint appelle une femme dans l'administration. He said, go and find out if he even passed the exams. Va trouver s'il a même réussi l'examen. So the lady came back La femme vient. and said, sir, he passed the exam. Dit, monsieur, il a réussi l'examen. We sent him a letter of invitation for interview, Nous l'avons envoyé une lettre d'invitation pour but l'interview, he didn't show up. mais il n'est pas venu. I said, no, I never received the letter. J'ai dit non, je n'ai jamais reçu de lettre. There's no way I will receive the letter and refuse to come for it. This is my dream. Il n'y a pas moyen que je reçoive la lettre et je refuse de venir. So the vice president just told the woman, go and give him his letter. La présidente dit à la femme, va lui donner sa lettre. I thought they were going to give me a letter to come for interview. Je pensais qu'on allait me donner la lettre pour venir So pour I l'interview. followed her to her office, Je suis allé à son bureau. and she was just arranging stuff, and I was just give me letter. What's all this thing that Elle you était en have? train d'arranger les choses. J'ai dit, donne-moi la lettre seulement. Qu'est-ce qui And se she passe put en arrangeant? everything in an envelope, big envelope. Elle a pris la lettre et l'a mis dans une Is grande this enveloppe. letter of interview that is so big? Il dit, mais une lettre d'interview qui est aussi grande comme ça. So she just gave them to me. Elle me donne la lettre. You can go. Il dit, tu peux partir. I left her office, J'ai quitté le bureau. and I went outside, and I removed the package. J'ai ouvert le On paquet. the front page, I saw a letter of admission. Je vois la lettre d'admission. I said, wow. J'ai dit, waouh. Without interview? Sans interview. When I told some of my classmates that I didn't do interview, they said, no, it cannot be true. Quand j'ai dit à certains de mes collègues, j'ai pas fait d'interview, ils disent, c'est pas correct. That is the nature of miracles. C'est ça la nature des miracles. To that man, À cet homme, he could have told me to get out of his office. il pouvait me dire de quitter son bureau. But he said, go and give him his letter. Il dit, mais va lui donner sa To lettre. that woman, À cette femme, she could have said, elle pouvait dire, no, you didn't come for interview, so we are not going to give you a letter of admission. Rather, you will come for interview. tu n'es pas venu pour l'interview, on ne va pas But te she donner la lettre decided to d'admission, mais just tu dois give venir me pour the letter l'interview. of admission. To them, it is ordinary. À eux, c'était ordinaire. But to me, Mais pour moi, it's a huge miracle. c'était un grand miracle. Brethren, this morning, À ce matin, frères et I sœurs, want to encourage you. je vais t'encourager In every little things that you do in life, dans toutes petites choses que vous in faites dans the la vie, ordinary things that you do, dans les choses ordinaires que vous faites dans la let the vie, face of God show there. que la face de Dieu se In the way you révèle. treat your subordinates, Tu dois avoir un in caractère, the way you treat your neighbors, de la manière que tu traites tes let them voisins, be able to say that he is a Christian. ils seront en mesure de dire que She c'est un is a chrétien. Christian. Elle est une That is chrétienne. the nature of C'est miracles. ça la nature des The miracles. Bible says in Galatians chapter 6, verse 7, La Bible dit en Galatiens 6, be 7, not deceived. ne sois pas déçu. God is not mocked. Dieu, Whatever a man sow, he will reap. tout ce qu'un homme sème, il va récolter. There's always a payback. Il y a toujours un paiement en God will retour. always pay you back. Dieu vous payera toujours en That's retour. why the Bible says that we should not be weary in well doing. Voilà pourquoi la Bible dit que nous ne devons pas négliger en Because faisant le in bien. due season we shall reap it. Parce que ce que nous semons, nous allons In récolter. due season we shall reap it. Nous allons récolter. Oh, is that all? Yep. Oh, okay, thank you. Amen. Praise the Lord. So let us rise up, brother. Let us rise up this morning. Nous allons nous tenir debout. Amen. Praise the Lord. I want us to just give that brother interpreting a round of applause. Though I didn't understand what he was saying, but he was catching up with me. So he allowed me to J'ai practically compris. finish my sermon. Amen. I want us to just pray this morning. Lord, make me a channel of blessing. Seigneur, Make fais me de a moi un channel défi pour of les autres. blessing. Amen.
Amen. Make me a channel of blessing. Lord, make me a channel of blessing. Fais-moi un Make me a défi de channel of bénédiction. blessing. Fais-moi un défi Lord, de make me bénédiction, a channel of blessing. Seigneur. In Fais-moi un the défi de mighty name bénédiction. of Jesus. Dans le Make nom me a puissant de blessing. Jésus. Make me a blessing. Fais de Make me moi, a blessing. fais de moi Make me a blessing. une bénédiction. In the Fais de mighty moi une name of bénédiction. Jesus. Au nom de Make me Jésus. a blessing, Lord. Fais de moi une Make bénédiction. me a blessing, Lord. Fais de moi une In bénédiction, every Seigneur. ordinary things of life. Dans les Make choses me a ordinaires de la blessing. vie. In the mighty name of Fais de Jesus. moi une Make me a bénédiction blessing. dans le nom puissant Father, de we Jésus. thank you. Père, We nous te bless your remercions. holy name, Lord. Nous bénissons ton Saint-Nom.